Mae Andrew Davies o Dan y Groes Aberteifi yn gyrru lori stoc ac yn cludo anifeiliad ar draws Prydain i gyd. Faint mae'n gostio i lenwi tanc articulated lori dydde yma? Di 400 pentra, 4 i 500. Bachan ie. Tair rewl ni bob dydd. O pa mor aml da chi'n gorfod llenwi'r tanc ta? Mae llan o bob dydd yna. Bob dydd? Wel, mae prisiau wyn yn dda ar hyn o bryd, ond pwy mewn gwirionedd sydd yn talu'r gost am gynnydd ymrhys y diesel? Wel, ar diwedd y dydd, mae'r cwbl yn ôl i'r ddafad ar fuwch ynddo. A'r ffarmwr ar diwedd y dydd sy'n talu am gwbl ynddo. Yn y gyllideb oedden nhw'n dweud bydd pris diesel yn codi eto yn yr haf, faint o brydeb i hynny i chi? Wel, mae'n bryd yn ystolioddoli ar diwedd. Mae pen draw ar bopeth. A dim ond, mae'r fuwch yn mynd i stopo talu am y cwbl yn diwedd ynddo. A mae gormod o dreth yn mynd ar y diesel, mae rhaid stopo rhywle am ydde. Chi'n teimlo bod hyn yn broblem arbennig i gefn gwlad yn benodol, da? Wel, yn broblem pen ma'r wlad, achos ni mor bell o bob man ni. Mae'r stoc i gyd yn gwybod mynd i'r dwyrain rhywle, chol yna. Bydd yn mynd fyw neu farw, mae rhaid o'n mynd rhywffordd y gyda. A mae nhw'n ffwrdd oleg i wedyn i ni fita fe. So mae diesel a ben bopeth a dreth i'w hanner yna. Da ni gyd yn ymwybodol fod pris petrol a diesel ar gynnydd, ond oeddech chi'n gwybod bod bron 60% o'r gost yn dreth sy'n mynd yn syth i goffrau'r llywodraeth. A mae 10-20% yn mynd i dalu am yr olew yn y lle cyntaf, a llai na 5% yn mynd i'r gwerthwr yn y pen draw. Mae'r gweddill, sef 5% arall, yn gosta am y gwaith o buro'r olew. Wel, mae cost tanwydd yn gost eitha allweddol i unrhyw busnes yn gyfewn gwlad, achos mae'ch nwyddech i gyd yn cael ei symud, mae'ch gwasanaethau chi'n dibynnu ar danwydd, a mae'n rhywbeth mae bobl sy'n mewn ardal fel pentre neu tre, lle mae yna wasanaeth bws a trefnidiaeth gyhoeddus, ddim yn poeni, ond i ni'n gyfewn gwlad, mae'n gost sylweddol. Mae'n costi bwyty 70 pint i llenwi'r tanc. Mae ni'n cael mwy o prisiau am yr oen, ond mae eisiau mwy achos mae'r diesel yn mynd lan. So mae bwyty 40 yn gallu mynd ar y hostbox, so mae'n mynd ar profit off bob pen wedyn. Wel, Neville, allai ofyn i chi fel un o'r holiers fan hyn yng Nghrymych, wel, faint o'n gostio i lenwi'r lori yma ar hyn o bryd? Wel, unrhyw beth nawr lan i 100 hanner os mae'n wag, ond lawer mwy na beth yn arfer costi. Yn arfer llanwdd i am 100. Wel, mae pris y rwy'n eitha da ar y funud. Ar da stor, ond mae popeth arall yn ymlaen, mae'r manure a popeth arall wedi ymlaen. So sy'n lot o waniaeth, bys da ni ar ôl, ddim lot o waniaeth.